Иккүүс бион чорулуон умайда барыта. Манна оттообутун биир дордубата барыта умайда. Уот оттотуттан сэттэ уонтан эрэ быыһаатыбыт. Тиэйэ сатаан бараммыт. Олох көрдөрөн тураммыт былдьаттыбыт. Хайдах кыстыыбытын билбэппит. Таатта улууһугар күн бүгүн үс ойуур баһаара Кыйы Дьиэбэгэнэтигэр, Ньимиидэҕэ уонна Чөркөөххө араҥас үрэҕэр бааллар. Ону таһынан айылҕа ураты харыстанар сирдэригэр Амма уонна Алдан өрүстэр уҥуоргу биэрэктэригэр сайыны быһа умайбыт уоттар умулла иликтэр. Онон улууска ыксаллаах быһыы-майгы балаһыанньата биллэрилиннэ. Биһиги устар бөлөхпүт Ньимиидэ үрэҕэ кыйа баһаар турбут сиригэр айанныыбыт. Аара от соспут техникалар субуһа олороллор. Суһал дьаһал ылыллан, бу эргин оттообут ыаллар улахан түбүккэ түстүлэр. Бу баһаартан оппун күрэтэн соһон иһэбин. Оттон биир отун массыына КАМАЗка тиийэн иһэн биири бу уот чугаһаабытынан эбээстэн бу тракторынан иннэ чугас соһон иһэбин. Оттон буруота көстөр, мин ол диэки чугаһаабатым ээ. Чугас куһалаах. Отторо быдьаммыт куһалаах дьонно дьэннэрэ. Итиннэ эмиэ уруурунан уол эмиэ тиийэ айдаллар. Бары оттобутун күрэтэн үөһэ таарыны хайыны быһа оттооп. Оттон алта төбөлөөх сүөлээхпин. Улуустааҕы ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын туруорсуутунан 36 нүөмэрдээх Ньимиидэ уонна 33 нүөмэрдээх Кыйы Дьэбэгэнэтин баһаарыгар республикаттан лесавиа тэрээһин ыытар туһунан дьаһал тахсыбыта. Балаҕан ыйын 15 күнүгэр Сангаар уонна Уус Майа тэрээһин бастакы бөлөҕө Ньимиидэҕэ кэллэ, иккис Кыйыга тиийдэ. Ну, мы сами Усть-Майский район, парашютисты, приехали с другого пожара, с Намского. Вчера нас вывезли в Якутск, сегодня прибыли сюда, в Тату, для тушения пожара 36-го. Ну, сейчас вот приехали, только палатки поставили, перекусим и пойдем разведаем и начнем работать. Ну, средства у нас, как обычно, лопаты, РЛО. Ну и там уже будем смотреть по обстоятельствам. Может, отжиг делать, может, еще что-нибудь. Будем. 5 человек Усть-Мая, 5 человек Сангары. Две группы, 10 человек. Баһаары утары билигин биэһэнтэн тахса Игидэй олохтооҕо улуустааҕы Якутлесресурс тэрилтэ дьоно охсуһаллар. Бу эргин уот куотан аллараа үрэх сүнньүгэр гаулар отторун сороҕун былдьаата. Тэрилтэ үлэһиттэрэ рулоннарын арыый тэйиччи соҕус сиргэ куоттараат, аны атын түбүккэ, эргийэ барбыт уоту сырсар сорукка түстүлэр. Үс, үс, үс күн бүгүн. Ато улаханан бэлиин туппуппут. Ато бу нимиде умайбыт. Аны бу нимиден бэтин. Ато маны от по сирай. Ато хора оппу бу хокун хинелием бу быраадыбыт. Нимидени бу мана оттотон быһамыт быһанна аҥаратты. Тон бу үһэнэн бу тахха бар. Эриин киирэринэр бу күөйэ иккитте күөйэ дьүбүт. Киирэн бардаа бу биибин пашабына бэт күөйдүбүт. Итэреттир. Батыс педиатр. Оны би ол ана угар кулар. Биал тур би манна. Бэт соторутааҕыта эрэ бу Күөрэлээйи алааска от-мас үлэтэ түмүктэммитэ. Ардахха, силбиккэ хаайтарбатах үрдүк суортаах, хас эмэ сүүһүнэн рулоннаммыт от кэчигирээбитэ. Ол эрэн бүгүн атын хартыына. Күөх төлөн обургу барытын үлтү солоон, тыа дьонун ууларын уйгурта. Тыа киһитэ барахсан сүөһү ас ииттэн, онон аһаан-таҥнан олороору, сайын үтүөтүгэр оттоон-мастаан тохпут хара көлөһүнэ, биир түгэҥҥэ күл-көмөр буолара эчи абаккатын. Хас да улахан бааһынай хаһаайыстыба биирдилээн кэтэх ыал, сылы тахсар отторуттан ытыс соттон хааллылар. Бачча кыстыкка киирии былдьаһыктаах кэмнэригэр хантан от булабытый, сүөһүбүтүн хайдах этэҥҥэ кыстатабытый диэн түбэ ыарыытыгар ыллардылар. Биһэн туттахха сүһүлээхпин. Баһын биир сүүстэн тахха рулон оттообутум. Үс сүүс чэкэтин от уокка быдьанна. Хайда дьэ кыстыка киирэр дьон олороҕун? Билбэппин. Мин уонта таҕа сүөһүлээхпин, отучча ыгылаахпын. Икки бион чорулуон умайда барыта. Манна оттообутум биир да ордубата барыта умайда. Биир да тоҕо хааллым. Төрү билбэппин. Былырыын кыһын 68 төбөлөөх кыстаппыты. Быйыл буллана 620 рулону оттообуппутуттан 300-тэн таххата уоска былдьанна. Уот оттотуттан 70 эрэ быыһаатыбыт. Тиэйэ сатаан бараммыт. Олох көрдөрөн тураммыт былдьаттыбыт. Түүннэри күнүстэрэ таһан көрдүбүт да кайбатыбыт. Уот киирэн илдьэ барда барыта. Ким билэр дьаттан үөһэттэн көмөлөстөхтөрүнэ эрэ таххар буоллахпыт дии. Мантан күһүн бу уотугар тахсыспакка аны оттуу барыахпыт да. Онно билиҥҥи оттообутатын мата хоппон буолар буоллаайы. Билигин сүрүн дьарыкпыт ол сүөһү сылгы эрэ иитиитэ. Ол сүөһүбүт таһынан аны сылгылаахпыт ээ. Төрдүнчэ төбө баара буолар. Онтон бу барыта хайдах кыстыйда? Ону билии суох. Үөһэттэн көмөлөстөхтөрүнэ эрэ буоллаа. Оттон хайыҥҥы окко аҥаардас сэлээркэбитигэр тонна эттэ үс оттугга. Ол оккута холобур додоҥа тыллахха мин баҕарбытым дуу? Ээ, хуох буллаа дии. Бэйэбэр эрэ халтаххар оппун эрэ булбуппа быһалаах. От үүнүүтэ мөттөх, былырыыҥҥа тиийбэт. Сир да суох, иннэ гына ити победалартан сир ыламмыт, оттообутун тыйбыт. Барыта уокка былдьанна. Балаҕан ыйын 11 күнүттэн Игидэй нэһилиэгин олохтоохторо түмсэ охсон уоту утары үлэҕэ туруммуттара. Ойуун ампаарыгар ыстааптаран олорон түүннэри-күннэри үлэ үөһүгэр түспүттэрэ. Кэнники күннэргэ тыал-куус күүһүрэн уот куотар түгэнэ баар. Онон игидэйдэр аны хаалбыт оттору көһөрүү, тиэйии үлэтигэр ылсыбыттар. Чугас эргининэн сөҥүү түһэр сибикитэ суоҕунан бэйэ кыаҕар, түмсүүтүгэр эрэ эрэнэргэ тиийиллэр. Хайа кыалларынан хоромньу мантан антах эбиллибэтигэр туруулаһаллар. Бээһээ эбиэттэ киэһэ киирбитим. Бадаабын илдьэ уонна бу уустаран бу отторбутун туох туһа тыыһыйдьабыт быыһыы оп-оо майда дьон чааһынай дьоннор бааһынайдар геннэрэ буту үтүмэн элбэх оту майда. Онно ити бээһэ бу манан утары уот ыытан иһэммит ити бүгүн аны окко диэн буолла. Тыаһы мир умайар диэтилэр дьоннук биллэр. Тарҕанар эбиттэн иэр эбитий? Уот ото арааһынай буолла. Тыаллаах буолла күүскэ барар, тыала суох буоллар мөттүүр быһылаах. Онтон урукку баһаарга эмиэ оннук курдук батта. Ону отобо Төһө элбэх буолан дьааты? Биэһэн тахха киһи баар диэтилэр. Бааллар. Кэлэллэр бараллар хардары таараттан. Дойдулаах дьон буоллахпыт дии. Бэйэбит дойдубутун уотта көмүскээбитэ буолан сүүрэ-көтө үлэлии-хамсыы сылдьабыт оттон. Үлээтим үһүс күнү буоллаттан ыарахан дьиэхаттан баһаар буола ситики. Сүрдээх халаах булар, лаас, лааска киирэн таҥын киирэн муллар аанньа курдук. Оттон улахан баһаарга иһин сатаан киирбэккин ориента бу майбатын гына дии курдук. Туохтары утары уотута үтэннэри отторо диэн харыстааммыт хайыыдьабыт төгүрүччү уматаадьабыт. Эн бэйэ студент үөрэнэр этин дии, үөрэххэ барбакка дьаанды бу. А, тон то баһаар буола дьаммантан разрешение бутун. Биинэйлээн курдук, кинэли курдук. Тоотей, преподтарбыттан заданияларын эрдэн ороммун. Отон били нэһилиэккэ баһаарга үлэ барааччылар диэн хомуйан биллэриин таһаарбыттара хантан истибиккини хорун дикки. Э, тотуққа. Маҕаҥҥа дьаммын игентэн оромно ыйыппыттара баһаарга бараан диэн. Аа, баран бо диэтим. Онно буллаана хаһан буолар диэппэр үс чааска диэбиттэр аны хомунаммын. Түргэнник хомунаммын диэкэл. Аа, тонна үтэнээхпит диэкэл. Базабыты хонотабыт. Баһаар ата ырылонан устара сылдьабыт курдук, онно буллаана умата сылдьаллар. Биһи буллаана умайбытын кэннэ бу туохха уктаммыт сиригэр дальше батын гына мулларабыт. Бу 11 чыһылаттан ыла буола турар. А так улахан дьэ ходуһа бөҕөтүн иһэтэ, тыа бөҕөтүн иһэтэ. Адьас күн-түүн тугу олоруйа турар. Дааннайы киһи этэр эттэҕин ымыйа курдук буолуо. Осунан ньимийдэ үрэх ити ойуун ампаара диэн сир чугас ити тулататтан баран тэнийэн билин осунан адьас киэҥ сир ылаан турар. Ону хатака айылҕабыт дөбү тыалыран кууһуран сир дойду хатака курааннаабыта да сүрдээх барыта кууран-хатан хэтиэнэх олох күүскэ умайар. Биир да тыраахтардаахпыт Дэбдиргэттэн. Матаннаанан Баһылай Көстөкүүнэбис чааһынай тыраахтара. Уонна биоһон киһи сылдьар, техникалар, тыраахтардар, МТЗ-лар бааллар. 12 маннык ыһар РЛО диэннээхпит. Тэһин. Оны Марков Николай Николаевич чааһынай прицепной емкоһа соһо дьобут тракторга. Онотон туох диэххэ наада. Бу ардах түһэрэ буоллар, билин киһи уже кыайан тохтоппот киэҥ гына барда. Онно хаатаха тыалырбата этэ буоллар, тыал киһи хин тохтотуо этэ. Отору уот ыытан игин. Билин булаҕына элбэх от боҕото умайда, оттуур ходуһа боҕото умайда. Таһаамай ол хараһыйарбыт отторбут, дьоммут хара көлөһүннэрэ хас да үүтээн умайда. Отторбутун буллаҕына олох кыайан быыһаабакка да хаалабыт сорох ардыгар. Сорохторун иһин быыһыы сатыыбыт. Уолаттар олох түүннэри-күннэри үлэлээн. Аны Ньимиидэ үрэх икки өттүнэн таххан хоту уонна соҕуруу өттүнэн таххан умайа турар. Ону дьон эбии кэллэҕинэ икки гына хайдыһан бараммыт икки өттүгэр хайыахпыт. Пока биир да тылаахпыт эбии да тыйын кэлэрэ буоллар тыраахтар кустардаах. Оннук. Туох көмө баар буолуон сөбүй манна? Көмө отто биһи бу отторун майбыт дьоҥҥо отторун возмещениетыгар хаддара көмөлөһөллөрө буоллар диэн баҕаналаахпыт. Оннуттан дьоммутугар махтаныахпыт этэ. Бу биир дойдулаахтарбыт, урбаанньыттарбыт, биирдиилээн дьоннор күүс-көмө буоланнар көмө бөҕөтүн бородукта ыыттылар, ыыта тураллар, тохтоло суох. Уонна бу улууспут хаалтатыгар, нэһилиэкпит хаалтатыгар, улахан тэрилтэлэрбитигэр сэлээркэнэн, бензиннээн уматыгы хааччыйан көмөлөһөннөр төлөөн, Таатта Автодор курдук улахан тэрилтэлэрбит. Көһүппэтэх өттүттэн кэлбит, күүппэтэх сиртэн ааҥнаабыт кыһалҕа чахчы да тыа дьонун аймыан аймаата. Бу түбэлтэҕэ бары да үрдүкү салалта өйөбүлүгэр, утары уунар көмөтүгэр хаһааҥҥытааҕар да наадыйабыт. Сыспай сиэллээхпит, хороҕор муостаахпыт ахсаанын энчирэппэтэрбит ханнык диэн түбүккэ сылдьабыт.